Tere sõbrad, järjekordne seiklus. Ja täna siis lood sellised, et magasin rahulikult kella 2 päeval. Ja siis Ilona ütles, mu õde kirjutas, lähme seiklema. Tavai, kähku kuredi voodist üles, pessu, väike söök. Ja kell 2 siis ärkesin, 3 oli juba Merili maja ees meile. Tavai, padavai, Google metsa. Ühesõnaga, me oleme... Meenikunno looduskaitse alal, kuskil rabas. Lähme seiklema. Ja tänased plaanid on suured. Võibolla lähme veel ööpikku orgu. Ja nüüd hakkame vaikselt meema siis. Minuga on kaasas Silana ja Merili. Tšau! Vaadake, kui tagasi hoidlik ta on. Ühesõnaga, mina siin ei ole kunagi käinud. Merili on siin kuskil juba käinud seiklemas kunagi üksind. Kolm korda. Mina Ilona ei ole käinud, nii et vaatame, kuhu ta meid viib siis täna. Muideks peame meil ära mainima. Kohe kui siia parklasse jõudsin. Jumala mõnus vets. Välja käimle, aga nii puhas, pole varem näinud. Paperid, kõik põranda harjad, kõik oli olemas mõnus, puhas. Väga super, kes iganes hooldab seda asja. Mõnus. Vaadake seda lihtsalt, uskumatu. Nii ilus. Oleks siin grill vorsti võtta kaasa. Nii, natuke maad on kõnnitud. Korralik grillkoht. Võtate kaasa mingit manti. Laud, grill, koda. Ma ei tea. Siin on mingi maja, ma ei tea, kas seda saab rentida. Või siis on see kõigil avatud mingi RMK teema. Ei tea. Vaatame, mis siin veel on. Tundub, et see on mingi puud. Järjekordselt WC. Normaalne prügikastid, kõik värgid, särgid. Suur maja, vaatame. Ausalt öeldes ei oska. Vaatame, kui uks on lahti, siis on kõigil, aga... Võt, 70 eurot üks ööpäev. Ehk siis teate, 70 maja ees saate grillida, WC olemas, saate kohe rappu ujuma minna. Mõnus selline. Jumala äge. Tahaks neid musti linde näha, nagu need kalkkanad või mis need on. Seal pildi peal oli ka, et nad kuski siin võivad pesitseda. Jumala äge, tahaks näha neid. Vaata, kui me käisime Soomes, kui halb seal need teed asjad ei. Vaata, kui hästi siin tehtud on. Normaalne ratakooli inimesed ka saatud, et igal pool on ju tegelikult kitsad mille. Ilmad pidid maru kuumaks minema see nädal. Praegu 22 graadi väljas. Terve nädal näitab 22 edasi laus päikest. Aga vähemalt täna on õrn tuuleke, mis puhub. See on see ainuke hea asi. Muidu ei kannataks kõrret. Tere! Tere, tere! Sõbralik või? Jaa, ikka! Kutsikas! Kutsu! Tšau! Vist 19 graadi. Lähme siis käime veesk ära. 1, 2, 3.
asi on mõttes. Yeah! See on retsilt küll, ma arvasin, et ta teeb nalja. Mida asja? Tule eest! See tõmbab liiga kinni kohe. Teise lõpp. Tavast nagu ma olen arjunud nende vetega, aga kuradi. See on raud küll või. Aga üli mõnus värskedest, täitsa pahe. Nii, ujumas käidud. Mõnus oli karastada kuradi külmesi. Nüüd läheme Google vaatetorni. Meril ütles, et siin on kuskil mingi vaatetorn. Läheme vaatama sellele. Elana, kuda oli vesi? Jää, külm oli see vesi. No. Aga ma tegin ära. Nagu oleks kuskil Aafrikas safaril. Päris säge. Rahvast juba liigub. Oi, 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 vaata, mis trepp seal tuleb. Jah, vaata, keegi on seal tipus. Oi. No nii, jõudsime siia vaatetorni juurde ja kohe lähme üles vaatama ka. Ma ei taha küll siin surma saada. Sul on iga kord igal pool saad surma. Muska ma jõua enam. Ei jõua, jah? Kaks kool. Muska vaesikene, oota siis siin, ma lähen ees. Aina. Ära lükka. Alla veel saa. Oi. Ossa on vana, päris kena. See on jälle mingi majakesed ja grillkoda. Üli normaalne rabaik, hästi tehtud. Noh, ei läinud. Ma olen vaikselt. Muidu? Ei menda alla. Ei nüüd kõigut. Ilusa. On. Ma seda laud teed on vast. Jah. Kaugelt on tunne. Mis kaugelt? Sinna me välja jõu. Me olen paksud. See ujumine küll aitab midagi. See on uuest ujumama jah. Päris kuu on. Mul on kaameraga tehtud. Lähed? Oota, kui järsk see on. Mingi torn oli vaat selle ja kõik, kus see oli nii kõrge. Kihutab raisk. Ei kihutab. Siit. Ma ei tea, sina tead, mina ei tea midagi. Ma tean suht pikk rada. Ühesõnaga saame mõnusada sellise tiiru peale teha ja jõuame täpselt parkil tagasi. Ei pea sealt plate pealt laus päikse käest tagasi minema, saame siin mõnusalt viludas. Metsa vahel jalutada väike. Mõnus. Järjekordselt võite kõik siia tulla vaatama, uurima. Üli mõnus. Võin siin ka filmida, kui sa alla lähed. Noh, keeb mine nüüd alla. Läheb lauteid. Läheb.
Mõnus, mõnus, mõnus. Väga retsid kuhjal. Vaata maha, need on mõtt kõrjan. Vahet poole kuusa vaatad, igal pool on hunnik. Rajad lähevad tee peale, kosside peal kõnnivad. Vaata sinna. See on räme selline mägi nendest. Kaamera käib on näha. Saurad läbi sõudus. Sa, ei, väga äge tegelikult. Aga lühikeste pükstega väga siia metsa vahele ei tasu tulla. Sääsed sõvad nii ära ja mütspange ka pähe. Aga nüüd lähme vaatame. Kõigil on kõud tõjad, tahaks süüa. Me ei tea, kuhu minna. Me lähme ööbikorgu. Ja arvatavasti siis Võru kaudu sealt. Et, noh, Võrus on kindlasti toidukohtas. Ma ei tea, kas siia tee peal jääb meil midagi. Aga lähme sööma ja siis lähme ööbikorgu avastama. Ja ma arvan, et kuskil, kus me süüa võtame, seal näeme juba. Sõbrad, jõudsime Võrru. Vaatame siis kohalikku mingit kohvikut. Lähme eenestame seale. Kohvik, mantelahi. Vaatame, kas on hea või ole. Tegi pooleks. Alustame siis magustoidust, kuna see toidi kohe lauda. Proovime. On hea või? Kui olla aus, väga hea. Proovige, kui tahate, kui julgete. Ma siis proovin. Päris hea. Polegi sellise... Pahlova... Ta proovi. Pole sellise kreemiga proovid, päris hea. Jah. Järjest võiks rohkem olla, mahla maitse. No, ma proovin. On jah, jäätsid võiks palju rohkem olla. Kanaburger. Merili võts pannkoogid mingi kanaga. Ma võtsin siis mingi kanaburger ja friikad. Ilana võtsin lihtsalt friikad kastmega. No nii, ausad vastused. Kuidas jäid oma toiduga rahule? Mul ei tainud friikad. Kuidas rahule jäid? No, käis ka. Sina, Merli. Liiga mage. Liiga mage. Liiga palju. Liiga palju, mis veel? Kõik muu normaalne. Jaa. Soovitada. Pannkoogi kanaga küll mitte. Noh, mina võtsin siis burger ja friikad ja... Ma ütleks nii, et ta ei ole midagi erilist. Kui sul kõht tühi, siis võid siia tulla. Aga kõht on täis selles mõttes. Pole hullu midagi. Aga... Kohe esimene valik, see minul kindlasti oleks. Aga niisama võib ju vahest käia süüa. Sõbrad, jõudsime kohale. Ööbikorgu. Seal taga on pesapuu. Lähme vaatame selle küle. Lähme sinna üles ja siis teeme väikse ööbikoru sellise väikse raja ka läbi. Vaatame. Ma oleks pead õhtul tulema siia vaatud ilusel. Õhtul hea kõik seal. Tornil on igast tuled ja värgid. Muru kõik niidatud, ilus, lilled, värgid, sari. Lähme torni. Kõva värkimist. Linnud jälle laulama ja kõik on nii ilus.
Ütle vees, et sa oled helmine. Ma olen viimasena. Okei, ma lähen ees. Sõbrad, ei ole üldse kerge, kui oled käinud just purksi söömas. Täitsa pahe. Need on need vaatud, mille pärast siia tasub tulla. Uskumatu. Ülikava. Mega. Seal ajal siis saad rentida oma löömaja. Mõnus. Käis seal taga järves ujumas. Seal on kiikiud. Siin on väike rada ka. Taga mingi kirik. Mõnus, mõnus. Siin tehakse igast üritusi ka mingi. Vahepeal käivad esinejad ja värgid. Ilusa. No, sõbrake, hinge, hinge. Mis hinge, et ta? Võitis hingetukse. Lähme liiguma taha poole. Alla ja kukku. See oli hull, peale purksi. Teie teete. Mina ei tea midagi. See on raske või ma olen? Ei ole, ei ole. Lähed juba. Ole siit käinud kunagi. Jah, võtrab päris korralik. Ma arvan, aga siit saab küsina tagasi, kus ta kirik on. Jah. Aga muidugi siit saab otsa ka alla vaata. Aga kas te tahate minna siit? Me oleme sealt siis. Ta või? Saab tundub jah põnema. Tõid see hull. Te lähete vale. Mega kõva, siis nii ilu. Sealt saab sinna kiriku olla. Thank you.
No nii, sõbrad. Järjekordselt üks päevane trip selja taga ja päris mõnus oli. Nägi jälle uusi kohte ja nii on. Kui teil see video meeldis, pange like, hakake minu kanalit jälgima ja kommenteerige, kus tahaksite meid veel näha kunagi. Ja ühesõnaga näeme juba järgmises videos ja olge tublid. Loodan, et teile meeldis. Tavai!